Kalau licin. Bapak udah. Hai semuanya. Nah, di video kali ini Mimin akan ngebahas beberapa kemunculan hewan mengejutkan saat kondisi banjir. Pasti penasaran kan dengan kejadiannya? Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas. Ketika dilanda banjir, seorang warga malah curiga dengan adanya suara aneh di dalam kandang ayam. Karena curiga dengan suara itu, pemilik ayam lantas memeriksa kandang ayam yang ada di depan rumah. Tak disangka, pemilik ayam malah kaget melihat seekor ular besar bersembunyi di kandang ayam. Mungkin ingin mencari kehangatan, ular besar itu malah sembunyi di kandang ayam milik seorang warga. Sontak aja, warga sekampung tampak gempar dan berusaha menangkap ular besar itu. Dengan alat seadanya, warga tampak hati-hati dan waspada saat berusaha menangkapnya. Menurut dugaan, ular berjenis piton itu memiliki panjang sekitar 3 meter. Kejadian ini sempat direkam seorang warga hingga viral di media sosial. Lihat aja nih kejadiannya. Kalau licin. Bapak udah. Ketika dilanda banjir, warga Malaysia malah panik dan histeris saat di depan rumah. Pasalnya, rombongan babi hutan malah berenang masuk desa saat kondisi sedang banjir. Dalam rekaman video, rombongan babi hutan tampak berenang masuk desa dan berusaha menyusup ke rumah warga. Sontak aja, emak-emak tampak panik dan histeris saat rombongan babi hendak menyusup masuk rumah. Bahkan dalam video, beberapa warga berusaha mengusir rombongan babi yang hendak menyelinap ke rumah warga. Kejadian ini sempat direkam seorang warga hingga viral di media sosial. Lihat aja nih kejadiannya. Ketika dilanda banjir, warga India malah kaget melihat seekor buaya di atap rumah. Layaknya sedang berjemur di tepi pantai, buaya itu tampak santai saat berjemur di atap rumah ketika kondisi banjir. Sontak aja, warga desa tampak kaget melihat buaya itu nongol di atap rumah. Kejadian ini sempat direkam seorang warga hingga viral di media sosial. Lihat aja nih kejadiannya. Saat dilanda banjir, seorang warga malah melihat beberapa hewan yang mengungsi ke tempat aman. Dalam rekaman video, ratusan kecoak dan puluhan tikus tampak mengungsi ke tempat aman saat kondisi banjir. Layaknya manusia, tikus dan kecoak tampak mengungsi akibat rumahnya terendam oleh air. Lihat aja nih kejadiannya. Ngungsi ke tembok kecoa. Oh, tikus. Naik pagar semua. Kasihan. Itulah beberapa kemunculan hewan mengejutkan saat kondisi banjir. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang pernah melihat kejadian semacam itu?